kuid hea meel selle üle? No kindlasti on väga hea meel, et esimene ära lüüa, et parem tunnet tagasi olla, et ma olen väga rahul. No see värav oli ütles küllaltki sinulik, oled Florast sel suhel päris palju selliseid saanud, et sööd värav ette ja ainult jalg vastu panna. Absoluutselt, et eks seal on õige laal õiges kohas ja lööd oma ära, et eks seda nagu ründavad peavadki tegema. No täna tulid vahetusest mängu, siin need olud on päris keerulised, kui raske füüsiliselt mängida oli? Üks ikka vahetusest on ka nagu väga keeruline tulla, et sellest tempos sisse saada, et mul tõmmas küll klappi korra päris kinni, et nägu nagu kuumas ja oli päris raske, aga mida rohkem sa nagu ennast käima said, seda lihtsamaks läks, et ma arvan, et tuligi need kiiremad spurid ära teha ja siis nagu said selle klappi lahti.